Чикӗ леш енчи инвесторсем укҫа хывнипе Чӑваш Ен Сычуан агропарк тӑваҫҫӗ. Муркаш тата Пӑрачкав районӗсенче сӗт тирпейлекен заводпа выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ ҫитес 3 ҫулта ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Проектсем еплерех пурнӑҫа кӗнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Эхветкасси ялӗ ҫывӑхӗнче Китайран килнӗ инвестор сӗт тирпейлекен завод хута яма палӑртнӑ. Анчах та вырӑнти халӑх ҫӗнӗ завод ҫӗкленипе кӑмӑллах мар. Кунта пурӑнакансене чи малтанах экологи ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать. Халӑхра тӗрлӗ хыпар-хӑнар ҫӳрет. Китай ҫыннисем Муркаш ҫӗрӗ ҫинче ҫут ҫанталӑка сиен кӳме пултаракан предприяти уҫасран шикленеҫҫӗ иккен. Замок тӗл пулса калаҫнӑ хыҫҫӑн пирӗн ҫакнашкал мнение, в общем, переживания. Вӗсем хотят унта, в общем, строить вашин общежитие хӑйсен халӑхӗ валли и завод тоже молоко, молочный завод, где молокооператор завод тӑвасшӑн. Ну, теперь, конечно, унта производство лайӑх пӗлетпӗр, мӗнле последствия приведет. И теперь халӑх хирӗҫ пулчӗ ӗнтӗ. Пулас агропарк пирки хальлӗхе пӗр хыпар та ҫук. Вӑл 41 гектар ҫӗр лаптӑкӗ йышӑнни ҫеҫ паллӑ. Китай компанийӗ ҫак ҫӗре илнӗ чухне, илме пуҫланӑ чухне ҫӗрӗн хӑйӗн хуҫи те ӗнтӗ тепӗр компани ҫакна сутма пуҫлани пире систермесӗрех ҫак мӗне пурнӑҫланӑ вӗсем пӗр-пӗринпе хӑйсен килӗшӳне тунӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн те пачах та систермесен те пулать, анчах та ҫав пек пысӑк проектсем реализацилесси вӑл район территорийӗнче вырӑнти халӑхӑн шухӑшне пӗлмесӗр, вырӑнти влаҫсен шухӑшне пӗлмесӗр туни тӗрӗсех пуҫланса кайнӑ тесе каласшӑн мар эп. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ каланӑ тӑрӑх, китайцсем Чӑваш Республикине экологи енчен таса регион тесе палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре паха продукци туса илме майсем ҫителӗклӗ. Пирӗн манчӗ вӗсем животноводство комплексӗ те строить тӑвасшӑн, ӗне выльӑх тытмалли комплексне те строить тӑвасшӑн. Ӗне выльӑхне тусан, миллиард тенкӗ ҫакӑнта чиксе хурсан, камӑн кама интереслӗ пулма пултарать вӑл хӑйӗн ҫӗрне, хӑйӗн ӗҫлекен ҫӗрне пӑрахӑҫлама. Ун пек, ну, япӑхлантарса, варлантарса пӗтерме. Килен, миллиард тенкӗ чиксе хуран ҫӗрне япӑхлантаран та тухса каян. Паянхи кун эпир ял халӑхӗпе тӗл пулса калаҫрӑмӑр, пурте куртӑмӑр. Пурте вӗсен ӗҫлеттересшӗн, вӗсем килнипе савӑнаҫ. Пӗрремӗш раз 25-30 ҫул хушшинче ӗҫ вырӑнӗсем ялта пулнӑ тесе ӑнлантарса параҫ. Паян ҫак техникӑна куратпӑр. Кун пекки ведь йывӑҫсен хулӑнӑшӗ 35-40 сантиметр паянхи кун. 25-30 ҫул нимне туман. И эпир шансах тӑратпӑр, что ҫак проект да вӗҫне ҫити пӗрле илсе ҫитеретпӗр тесе. Пӑрачкав районӗнче подрядчик ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ. 5000 гектар ҫӗр лаптӑкне Китай инвесторӗсем 25 ҫула тара илнӗ. Кунта выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ пулӗ. Эпир ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫлетпӗр. Строительство валли оборудовани Европӑран тата Китайран кӳрсе килетпӗр. Ку пирӗн корпорацишӗн ҫеҫ мар, вырӑнти халӑхшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Районта пурӑнакансем валли 200-250 ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Республика правительствин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – ют ҫӗршыв инвесторӗсене Чӑваш Енре ҫул уҫса парасси. Ҫавна май экономика аталанать, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка сиен кӳрес хӑрушлӑх та пулмалла мар. Республика ертӳлӗхӗ экологи ыйтӑвӗсене ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрӗ.